Iya, Duri sampun ngrasa punang Betari. Mriki ban nyai. Kalian nyai tongos. Dabdabang, dabdabang. Pangkeda, pangkeda, suba gamahang, gamahang, bok déwon. Pesuang, pesuang, saling dengklengan, dengklengan, pada si dengklengan, pada si. Oh, busana. Oh, busana sarwan. Wayang sang Rama. Ini baru belajar dari yang milu-milu. Barengin, barengin, nyampunin, barengin. Oh, sumpah. Uri sampun mademar. Luturang jalan. Ujung kita makan jurang. Ujung makan nanti. Ujung makan macan. Ujung juga kita mari kanang. sisia mana? Ini ada sisia begini mati. Oh. Masih nginjek. Ayo, Mas, ayo, ayo, Mas, ayo. Ini ada sisia mana? Ini ada sisia mémé soléh-soléh. Dados maneh pisan Ratu. Ida yang iling-ilingan. Sisia. Kuli, kuli, tuh. Hah? Yén mémé sing ngelah sisia degil cuil muka. Yén sampun tan madué, dados wénten mriki. Mémé. Oh, tadi anu kenapa? Sing tawang nyén ya. Sing kena pada nginget nyén raga, wé. Sujatiné nyén, nyén, nyai né ya. Hé! Nyi Likit. Hah? Nyi tukang pisuna nyi. Kéto masih ngaé ceblek. Hé! Sudah jadi gedé nah. Nyi orang nyi guru nyi paling sakti yo. Saja. Kéwala ngerti jelema besik sing kena balik. Nyi jadi goleh. Lesuang, lesuang, lesuang. Inggih panuwun. Yén sujati. Eh, yén saja sadi, ya saja wané. Eh, jangan ngomong nih. Yén mana sujati? Aduh, nyongket gigi. Sadi. Adi mau ke siapa nih, nemu jeneng jadi? Eh, Bli, dia tadi ke kene, dia boyo-boyo. Ngeliak aja, eh, Bli. Ya, aduh, ya bisa ngeliak, oh. Bli. Ya, ya. Tadi lo menjeneng ya tadi liak. Balik ke asli. Iya, Pak, benar, Pak. Pantawa, pantawa, lo suara. Mas, ini, gimana? Awas siapa ya? Ini mati. Sisia belok, ya berangkat mau petek, ya ini. Ini aku boleh. Ini. Lesuang. Eh, ngarang, eh, jangan, ibu ada pantauan. Mémé. Né lemoné mau pisuna. Tenang, orang. Iya. Nyi Likit kadang. Likit kadang. Awang dia. Memangnya kan awang? Iya, mau pindah aja buruk melihat. Mémé sing tampi, mémé. Mana dia dadi murid? Sing trima, Mé. Sing trima, gendong, mémé trima murid begini. Iya, bener, kok. Aget, cang sing trima, Mé, dadi murid. Yén cang payu maguru sing mémé, dong suba tiang megek atiné. Ngudiang tiang ngelah guru pekil. Eh, kumaha GR, nén pada kemu ka dadi murid. Sorry. Nah, cang kemu ka umah mémé, ulian cang nyelitikin saja dulu. Dong seken toton nang merta, nyai dot ngajak sik ngiring. Nénten, nénten, Ratu. Oh, iya, nénten, mrika. Sing guru maang makodok kéto. Sing pelih nyai boong ngajak ibu. Inggih. Apa sih nyai gitu? Tapi lengan titiang mrika. Lah, ya omah. Berapa suami? Nah, patut bisa. Matembok bener. Sayuwakti. Aman-amanné apa? Selem matambos. Ijo alé. Ijo alé dua gedé. Gitu, boleh nih. Ulian umah tolih jadi dahar. Niscang mesang mémé. Saja. Yén nyai aku ngajak sik mémé kéngkén. Aduh. Fasilitas mémé. Becik pisan, Ratu. Ijo. Bos ngajak, apa alasné? Merdeka basa, ah. Ya, Ratu, nyaman, tiang mriki nyaman, tiang mriki nunas saja. Apa, Ratu? Nyaman, ditu koné makeramian, ma-AC. Mémé sing koné. Yadiastun ditu makeramian. Jumah mémé dini matembok popol. Mengkengnya. Nu masih mémé milih né madan murid. Oh. Pang lah mémé murid né madan berkualitas. Pengalih mula licin mula saja anggon dadi murid. Pang mula sangkaning pasaja. Sing mula ada keinginan tertentu. Oh, yén milih murid, mani pang sing ia ngaba adan guru, milah-milahan. Yén luung muridé, luung adan guru. Yén jelék muridé, sinah jelék adan guru. Ono adan mémé ditu lurung-lurung. Yén jelék, pekantin ia, jalan ia. Sombong. Iya, bos lagi tekan yo. Bos lagi. Lami saudara. Orang tua ini. Dija nyai. Luir kaminawa kadi rasa. Nyai ngaji né madaning lontar, kéwala ulian salah lontar. Dija ada para sisia dateng nambah santon sebuah nyai. Eh, Ratu, coba déné, coba déné. Yén kemu nak belajar, paling ngaba iba gén kemu. Aja kemu yén dini lén. Eh, Ratu, sepanan ngempelang taksira di kamar suci. Kudang santon, petekan mémé. Milih ya pedagang santon. Sing ulian pedagang. Awak-awak. Yén mémé sing maan waktu né anak buah orin cék. Yolas kemu kok tangkil lah. Cék, itu di kamar suci, mererot santon pang tawang. Bang. Bas, kamu pokoknya saat kalangan di kamar suci, mémé. Saja, saja. Dagang santon. Ini dagang banten. Angkat dagang banten, wéh. Sing dagang banten, nak sisia membah rauh beli. Punya, dot majah sik mémé. Ulian apa? Ulian kualitas mémé. Mé. Ah, beninga, yén beninga. Lantang. Lantang, mé. Ajak nak lemo layah dan betulan. Dipelih, yén nu ngaku beneh. Jedel lantang. Yén kéné kemeleng iya, satmaka iya memang titi pengancan. Nah, yén jalo dagangé, iya ngadep mémé meli. Nah. Ditu bani ngadep, dini bani meli. Pokokné cara spiritné asah. Sing misi matawahan. Iya, bukan sapunika penantangipun satmaka nyemarang kawibawan Palungguh Ratu. Eh, garang kayuné. Sepalang-sepalang, nah. Iya, dulu sampan jam Ratu. Wang Dane Tunci itu namanya mana kadang-kadang penglihatan. Wah, ngirim begitu. Nangkang bayu yén mengkéné. Lah. Ring endi kawisesanta? Lah, pada arep-arep. Wah, ayo kalangan dagang. Enak. Langsung kena dagang. Lurusan, lurusan. Menanti apa kalangan lu? Ah, kita nangkap. Nyerang mendadak. Apa itu bisa? Oke, kulo nyibuk, eh? Iya. Oke. Nah, eh. Mau masih betul, alih. Eh, ada bunyi. Terus, ada jambak, ada apa? Eh, ini, ini, ini. Eh, oh, ada jambak. Eh, Wonten kakanda, apa pamurtian kunci dian dapat dikalah. Enak langsung kakanda, minta. Sira nirimi bepraya apa kakanda dengan apa bisa? Enak. Wajib. Wanungalaken sabda bayu Romananira. Omongan Sang Hyang Catursana. Wangapati, Mrajapati, Banaspati, Banaspati lagi. Rinang siap. Rinang suk dening anggo sarira. Oh, kedua. Itu kali ya. Oh, kedua pakuluan geni sapuan. Liun mantra keur lekas. Apa yang kelekat ini? Sira nirimi sampun bangun luhur di kawisayan. Kita menadi Durga. Enak. Oh, tiang oh, wajah pengastuti. Wah, iya, tuduhan. Wah, iya.